Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura garante, tinan ne'e, estádiu munisípiu Manatuto bele ona utiliza atividade desportu. Ministru Nélio Isaac Sarmento hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira ne'e. Governante ne'e informa, kampu estádiu Manatuto la iha ona problema, maibé ekipa tékniku MJDAC no kompañia sei halo verifikasaun ikus molok halo inaugurasaun. Kampu ne'e governu prepara ba kompetisaun futeból, inklui mós ba kompetisaun lokál iha Manatuto rasik, no kampu ne'e seidauk identifika atu uza ba jogu CPLP, tanba kestaun distánsia entre Dili ho Manatuto. Portantu, governu iha ona naran ba estádiu refere, maibé seidauk bele anunsia ba públiku, tanba tenke halo uluk diskusaun ho autoridade lokál no komunidade munisípiu refere. Kampu estádiu Manatuto la iha ona, problema sira ne'ebé naruk tempu hotu ona, agora hein de'it inaugurasaun. Ha'u hanoin katak dalam tempu tanba sei iha identifikasaun ikus husi ha'u-nia tékniku sira, no mós husi kompañia, tanba ita sei iha dezentendimentu atu tau naran ba estádiu saida-saida, maibé ba governu importante iha kampu, iha fasilidades para kampu ne'e bele uza ba atividades futeból. Ita-boot sira hatene katak iha tempu besik mós sei iha atividades bola nian, portantu kampu sira-ne'e ita prepara ba iha kompetisaun futeból tuirmai, inklui mós kompetisaun sira lokál iha munisípiu Manatuto rasik. Karik jogu CPLP ne'ebé inísiu fulan maiu mai sei realiza, karik kampu ne'e mós bele sai? Não, CPLP la tama iha estádiu Manatuto, la tama, loos la tama, la seidauk identifika atu bele uza ba jogu CPLP, tanba distánsia ne'e. Distánsia husi Dili ba to'o Manatuto. So, Gleno ita konfirma bele uza ba pertandingan balu iha nasaun balu bainhira sira joga iha Gleno. Tanba ita iha partisipasaun ne'e mai, ita fahe ba pool rua, pool ida bele joga iha Dili, pool ida bele joga iha, saida, iha Gleno. So, ne'e de'it. Manatuto ita hein, depois de ida-ne'e ita inaugura, sei iha tan atividades balu, liuliu ba liga futeból, karik sei mai, sei bele uza Manatuto hanesan mós fatin ba jogu liga futeból. Karik ministériu iha diskusaun para atu koloka naran ba estádiu ne'e rasik? Sin, tanba koloka naran ita iha, mas ha'u seidauk bele adianta ba ita-boot sira naran sira, tanba tenke diskusaun mós ho komunidades lokál sira, autoridade lokál sira hatene. Iha naran balu ona, mas sei halo diskusaun, seidauk hetan finál. Depois ita sei anunsia ba ita-boot sira ba estádiu Manatuto naran sira. Karik ministru garante tinan ne'e bele utiliza ona halo atividade desportiva? Bele uza ona. Ita-boot sira hakarak aban ba joga, ha'u lori ita-boot sira aban ba joga Manatuto. Ne'e de'it. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.